Assam pen nong nam kachetong Kajiranga Borgos International Resort along inut Karberi sopen ajon ki thi naya bangphu alang voreng choklem don bomahut Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma pen chetong det manaphi non buthot CEM Dr. Tuliram Ronghang pen satami voreng ang hoya phuthak chingki jethan padupon long det manaphi Karbeng nong life hin pen satami Rajit Tisso phan chingki jethan padupon Sucheng Dhenta constituency ke parlopon Jasemet Angjok pani Chimin Rongpia Rongamikar Kalitang Phumen Tisso lapen Omphuteron Piatuma Sopo Aki BC Rajit Tisso Alang Pirthe Hachedet pen Abang Arjon Nangthe Nangdingun Edera Joksi Non Ningkaning ko arta pleng dera pian setami Fit ke thom sose Ajon kache sanse dera jok Inut Karberi soang bongpen Ajon ki thina ya bangphu nang mandetlo Lapen alang portal size posetami lo kachali hin thekser Lapen alang ingdeng sir cap an lo kachali don boma hulsi ahema ke sarabang ke so ke pangjia joini penangan hospital along se kachelang nanga joini pen ahema long le phelang anta che jornang laplo Lapen ake sarabang ke voidera phi alang dum an isan anta cholong bang vedara sonsi nang manrong lo Laswa joksi Rajit Tisso lapen akorte bang ke thomang bong setami anparta angjil inudvet posetami lo chali don bang vedet lo Lapen Rajit Tisso alang setami ahe marit kisung ke boyalam chini bamni amatsi school ke don aning hang pik posetami ahe ma kisung alam joining school anta che udun lablo Lapen ahut pen ke ahem sok sang ka vedera joining hem isi setami phurui chu open ahut pen ke jang phong ke men ahut pen ke jang phong athi ke chopen si hemisi apok chepang rang poniklo lason lok si ningkan kang thim ke padam nanglo lason athak si batai si Rajit Tisso pen ajir potum pen bagoria hawar ki joida mahut Assam pen nong nam ka chethang klong International Kajiranga Borgos Resort a hemphua bang ami thang motor pen ki dam bo mahut Rajit Tisso phan lapuan ajon ki thi puthek lok si tong sekot alang pen chingki chathan padusi Borgos Resort along an boreng barsai tek ponlo Lapen alang ason lapuan ajon ki thi lapen normal human being ason kali setami lapuan kachepaduk pon thek long sit chuki damtang Borgos Resort along government conference ki bipona hut Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma alang ni Rajit Tisso phan ke claim ki dam lapuan kachepaduk pu thek pon long si alang pen chingki chathan padupon Lapen Cabinet Minister Kiran Rijiju anparta Assam Minister Piyush Hajarika tum setami Rajit Tisso phan chingki jethan Lapen mohor setami enropetlo anparta Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma alangli Rajit Tisso akaya ki sangalam chini donsi puthot CEM Dr. Tuliram Ronghang along an appointment enra council vorenga barsai puthak chingki jethan damnon pusi Rajit Tisso phan lamcha pitekanlo Laso tengsi Rajit Tisso tong sekot di phurong supia nang palisi Dr. Tuliram Ronghang CEM KAAC alang li phan chetong damsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma alang li ke party kang alam doan than paching ponsi CEM Dr. Tuliram Ronghang phan ang ton penalam chingki chethan padoponro Lapen CEM Dr. Tuliram Ronghang hin pen setami prabjen pen Rajit Tisso phan government vorenga barsai pek pon popura lamchak chipidon Lapen labang so puthak karbeng nong lai hin pen setami Rajit Tisso phan CEM Dr. Tuliram Ronghang ka chagalam thea puthak chingki chethan padupon tangte non karbeng nong lai lapen Rajit Tisso pen ka chingki ponalam the arjupon sinan karbeng nong lai kelang ratum don pinile dum karbeng nong lai pen puthot alang li pen itithini alam the karbing long life kelang ratun pachini pon kangtu mai lalo juga damtang nin tum Borgos Kajiranga International labang so resort long dam se alang li dak boring war sa choklem nun bom alang li ka Rajit Tisso alang li ajon tipik sitame alang li ilituma sonra ke theding ali sitame alang li jakong hora we pustame alang li hadak boring war sa choklem nun lo pen penangan ningkan alang li chipaduk dun pen hadak same alang li khai phanda siaman peng manol pen amena donarap pen rengdong ring ni ahema sorpan sabe chelang long sondak rak alang li hadak dubom hut Himanto Dr. Himanto Biswa Sharma Assam Chief Minister alang li tum state labang so level conference ki bidam hut alang li phan theklok se alang li phan hirjumi pilo la pen alang li phan boreng war sa alang li jongsi government job nai pulote alang li Karbing Long Thomas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang damoi pu alang li phan pinkhat lo lason rakasi Piyush Hajarika pen chenglok penangan ke thege ding tum alang li pen mohor sme enlo pen hirjumi pilo so teng base alang li non difu rong supi wangsi alang li Dr. Tuliram Ronghang
Karbi Anglong Thomas Council CEM alang lipan citong lo alang lipen penangan alam cetan lo si labang so alam putak alang lipan ni tung Karbi Anglong live pen arjupon Salvan sar hendam lo ke citong lo ke sar na ke sar ni kam mane zakuri naing pulo o alang kecali mitrik naing ke al mitrik bank ke nanti lo ya ma problem kalau saya ya jadi sama masih berita nasi cetano jalan nasi ka konsilong pun kolo da nijir pur anjir bang lete dokumen CEM to ning jilo CM sining jelo ke CM san apang mungkin kana cingkilo ke luge konsilong pun kurilo kalau la nijir pur anjir ti sule bang lete dokumen risi mo la pe anone pusi nasi dikin ini ngarong pig lu ante kosono nali non ning che thelu ma Karbi Anglong Thomas Council CEM Dr. to dinam no ha nali phan boreng amar sana pipo napi po wantan ning chithe pig lu kana tapi ning ta arong pig lu News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live.